وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uggwá báiyor sual, añára keéngorí azabottú sázattú basi fariyum? Azabottú sázattú keéngorí basi fariyum? Yián ekkán sual, yián dhoóñr sual. Yiánor juab dibolla bóli lamba thaim lagibo, lekin beittá gorí hoódde ki, hoóani Allar sázattú, azabottún, musibottún basibolla Allah tabaraka wa taala añáráre rasta dahái diyé. Zodi añára fañs ottó nomás beca beci cóukor sáñte woktór uore ada gorí dile, Allah tabaraka wa taala añáráre hár kisimor bala musibottú basaibo. Bala musibot kessú aileyó dilor maze itminan tákibo, cánti tákibo, sobor tákibo. Bala musibot bala maincóttu beci ó. Rosul sallallahu alaihi wasallam, sahabaye keram, hílla nobi ókkol tó óiye, lekin bala musibot híinore tará héttor cis no buzé. Yián Allar faisala, Allar hókum. Añára zedún asbab asé, iín loiyaré añára solir, ére maze maze musibot óile, iínor uore sobor goille, Allaye yar fore zaiyaré añáráre cánti dibo, kamiyab goribo. Yar baade añára daiman Allar hañsé ruju tákiyum, Allattún sual goríyum, guná maf goráibolla kucíc goríyum, azab no óibo. Honodin no óibo sáza, azab iín no óibo. Yián Allaye hoói diye, "وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون." Allaye ze maincé istigfar ot tákibo, ítarare Allaye azab no dibo buli yián Allaye hoói. Boro boro ulamaye keram ókkole hoódde, "أن الله أخبر عباده أنه لا يعذب مستغفرا." Zetará niki istigfar ot tákibo, Allaye híbare honodin azab no dibo. Kiyólla? "لأن الاستغفار يمحو الذنب." Istigfar or zoriya Allah guná maf gorí fele. Guná hoódde íba azabor sobob. Hé? Guná hoódde íba azabor ki? Dhoóñr sobob. E hotalla buli maincór uore azab aiyé, sáza aiyé, añárattún hámica kéyal gorá foribó de, añárar gaare añára gunáttún sáf rakíyum. Añárar háyatore gunáttu sáf rakíyum, añárar górore gunáttu basai rakíyum, añárar aila femilire gunáttu basaibolla, basai rakíbolla kucíc goríyum. Ekzone arekzonore nosíha goríyum, golot dekíle yián golot yián boyan goríyum, golot yiánore hótom goríbolla buli kucíc goríyum. Zodi góror bútore añára yián gorídde óile, fottí góre yián gorídde óile, tóile farar mazé 100tán gór asé. 100tán góre fottí góre zodi héndilla gunáttun basibólla kucíc gorédde óile, ekzonore arekzone nosíha gorédde óile, gór híinottú nur no nilibó né? Ehá fara yíanor mazé cánti no óibo né? Fara yíanor mazé sur dahát, endilla hodiya hondol mocákil iín tákibo né? Honodin no tákibo. E hotalla, ikhwani fillah, Allar zikirot tákiyum, istigfaror mazé tákiyum, ebadot, ziín zetunuk goittó hoiyé, iín goríyum, háramottú dure tákiyum, nizor hotár mazé háram no óiye fán gorí tákiyum, nizor hamor mazé háram no óiye fán gorí tákiyum, nizor gór, bari, bou, fuain beggúnore din mutabek solaibolla kucíc goríyum, Allaye azabottún basaibó. Ar honókkan musibot óileyo Allaye beggúnore sobor goríbolla toufik dibo. Yián ettór dhoóñr cis no, yián dilor mazé de asé busaiyón, yián ekkán de asé beci zoruri hotá. Allaye beggúnore toufik douk, hár musibotor mazé sobor goríbolla toufik douk, azabottún, sázattún basouk, hár ottór mazé subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, zubanor mazé rakíbolla toufik douk. Wallahu a'lam.